Аҡлы-ҡаралы тормош. Bir көн табыш, bir көн һағыш. Аҡлы-ҡаралы тормош. Табыштарға һөйөндөрөп, һағыштарға көйөндөрөп, эй һынай беҙҙе яҙмыш. Табыштарға һөйөндөрөп, һағыштарға көйөндөрөп, эй һынай беҙҙе яҙмыш. Bir көн ҡояш, bir көн буран, эҫе һауа көндәре. Bir көн ҡояш, bir көн буран, эҫе һауа көндәре. Ҡояш нурҙары көйҙөрөп, бурандары күшектереп, һынай тәҡдир елдәре. Ҡояш нурҙары көйҙөрөп, бурандары күшектереп, һынай тәҡдир елдәре. Bir көлдөрә, bir бөлдөрә, өлөшкә төшкән ғүмер. Bir көлдөрә, bir бөлдөрә, өлөшкә төшкән ғүмер. Хәсрәттәргә юғалтыуға, шатлыҡтарға илатыуға, сабырҙар ғына түҙер. Хәсрәттәргә юғалтыуға, шатлыҡтарға илатыуға, сабырҙар ғына түҙер. Bir көн табыш, bir көн һағыш, аҡлы-ҡаралы тормош. Bir көн табыш, bir көн һағыш, аҡлы-ҡаралы тормош. Табыштарға һөйөндөрөп, һағыштарға көйөндөрөп, эй һынай беҙҙе яҙмыш. Табыштарға һөйөндөрөп, һағыштарға көйөндөрөп, эй һынай беҙҙе яҙмыш. Табыштарға һөйөндөрөп, һағыштарға көйөндөрөп, эй һынай беҙҙе яҙмыш. Эй һынай беҙҙе яҙмыш. Эй һынай беҙҙе яҙмыш. Башҡортостан Республикаһының атҡаҙанған артисткаһы Алһыу Бәхтиева. Һәм дә гүзәл җаз бейеү ансамбле булды. Беҙҙең әлбиттә Олимпия комитетының бүләктәрен рәхим итеп ҡабул итегеҙ.